sir. Tiprasani garden rokni bo sanam khilai kebule a kok no bang sakable. Gaya abge amon norong ni family matter amang tai kuno sanani. To just content creator sim. Thik da. Borok video khlayo lukuni buskang ro video khlayo lukuni buskang khlayo. Borok logi tongo video khlayo ro. Umsuk si borok ni tai kuniya ani motin nohor mangka kuniya borok logi ri tongkha kui tongkha. Sir. Ngetabu nung sawo. Rang pusani hisab ria buma basa sana nung sungjak tongkha nei. Tangi borok le rang riang ba nong no. Obonota. Ang amuna sekang se borok omai fe sung omonji sekang no faijak 10-12 bosor sekang no sung khlai faijak. Buji kada? Te lukuni biskang o kabui funungnani hai funungnani ira sire ama chini niti o kri. Sir. Amo o ebrem mutsangya tini norok complain khlai horo. Norok na complain no norok no wansugiya prisedi ang sanan musungya. Ang to sekang simno ang mokol gedaliange ang sair phakya. Ang saimanu. Biskang o boma hai ingna ingyang joto sai telang. Obonota sir. Ha? Ang abono sir. Are thana sang wasusi ko wansung jaga omo film shooting khaima hai tong thoklai ma hai sible rogino toile. Ha? Rogino toi rogino toi shooting khlaile ma hai ke stonglai blasa. Tau sungoro media kok ti saka hangangke sungno saya. Abo jeng sana bo musungya. Tau nung je sawo norok kuno rang hisab mai nukun borono rang rajagya bo nukungle borok saklai ro so rang so baka nukuni borok ni thani mano rang ya pharo. Ha joto loko ba buibak thangi yasang nai robo nuk yasageriyo ngenge nukuni borok no joto kisu handle khlayo norong ni omai ke khlai jaka omai khlai ja sir borok mang joto nai tongkha borok baisok mo kono hisab jik phunugya gata busuk rang tongko busuk bai kha ta mamo kuno hisab kre phunugya sir phunugya saiji maya darani je kotongi saimaya logyo tongisi norok bung bufang norok si joto handle khlai nani nango borok tan bagi handle khlai tongma obonota sir borok to te kaise ko borok to hai amti hai khaitan to bong to jo daito to thap sajaya hediba sir kanadi borok to ani mote ngaga nijini QR code account no rangya saknani kuno kuskrei haipun borok ya saka mo sanani amani thaniya lukurok jaha to bono chuba kha ko kha lukurok borok no matai bo sanam khila kyable borok no matai tiprasani garden rokni bo sanam khila kyable a kok no bang sakable gaya abge amon norok ni family matter amang tai kuno sanani borok no matai tiprasani garden rokni bo sanam khila kyable a kok no bang sakable gaya abge amon norok ni family matter amang tai kuno sanani to just content creator sim thik da borok video khlayo lukuni buskang ro video khlayo lukuni buskang khlayo borok